Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer Chrëschtdag. An da kucke mer eis dat emol un. Hei ass den Artikel aus dem lëtzebuergesche Wikipedia. Dësen Artikel iwwer de Chrëschtentum ass eréischt just eng Skizz. Voilà. Wann Dir méi iwwer dëst Thema wësst, sidd Dir häerzlech invitéiert, aus dëse puer Sätz e richtegen Artikel ze schreiwen. Wann Dir beim Schreiwen Hëllef braucht, da luusst bis an de FAQ eran, Frequently Asked Questions. Chrëschtdag feieren d'Chrëschten d'Gebuert vum Jesus vun Nazareth, andeem si de Jong Gottes gesinn. Et ass no Ouschteren dat wichtegst Fest vum Chrëschtentum. Et läit haut an deene meeschte westleche Staaten all Joer um 25. Dezember, Mee d'Chrëschtfeiere selwer fänke schonn den Dag virdrun op Hellegowend un. An den orthodoxe Kierchen, déi liturgesch um julianesche Kalenner festhalen, fält Chrëschtdag op de siwente Januar, wat de 25. Dezember am julianesche Kalenner ass. Fest Bestanddeeler vu Chrëschtdag sinn zanter dem dräizéngte respektiv siechzéngte Joerhonnert eng Krëppchen, hei ass eng Krëppchen, an e Chrëschtbeemchen. Op Hellegowend bréngt d'Chrëschtkëndchen de Kanner Kaddoen, doduerch huet sech d'chrëschtlecht Fest hautdesdaags dacks zu engem éischter weltleche Konsumfest entwéckelt, wat virun allem de Commerce freet. Money, money, money. Bon, dann hu mer hei e klengt Inhaltsverzeechnes, Textquellen, Geschicht, Feierdagsregelung, kuckt och um Spaweck, sur la toile, sur internet. Textquellen, D'Gebuert vum Jesus gëtt an der Bibel vun den Evangeliste Matthäus am Kapitel 1 an 2 a Lukas am Kapitel 1 an 2 erzielt. Och de Koran erzielt d'Gebuert an der nonzéngter Sure, déi den Titel Maryam dréit. Geschicht, Als kierchleche Feierdag ass de 25. Dezember zanter 336 zu Roum beluecht. Wou en hierkënnt ass allerdéngs ëmstridden, contesté. Dacks gëtt dat réimescht Fest vum Sonnegott, Sol Invictus, als Ursprong ugeholl, dat germanescht Julfest ass eréischt méi spéit beluecht ginn. Feierdagsregelung, Chrëschtdeeg si gemenkerhand gesetzlech Feierdeeg, des jours fériés, am Dezember oder Januar. Jee no Land ass d'Festleeung vun der Zuel vun de Feierdeeg ënnerschiddlech. Zu Lëtzebuerg ass Chrëschtdag grad ewéi Stierwesdag e gesetzleche Feierdag. An dann hutt der hei eng Lëscht mat de gesetzleche Feierdeeg zu Lëtzebuerg. Gesetz, c'est la loi. Dura lex sed lex. An do hu mer eng ganz Rei gesetzlech Feierdeeg zu Lëtzebuerg, Neijooschdag, den éischte Januar, Ouschterméindeg, éischte Mee, den Europadag, den néngte Mee, Christi Himmelfaart, Péngschtméindeg, 23. Juni, Lëtzebuerger Nationalfeierdag, 15. August, Léiffrawëschdag, éischten November, Allerhelljen, 25. Dezember, Chrëschtdag an 26. Dezember, Stierwesdag. Deem een oder anere vun iech ass Chrëschtdag natierlech och e Begrëff wéint deene schéine Chrëschtlidder. An do hunn ech zum Beispill dat heite fonnt, An der grousser helljer Nuecht. An der grousser helljer Nuecht halen dausend Engele Wuecht bei der Krëpp vum Jesuskand, sangen him a Reen a Wand, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Dausend Engelen hale Wuecht, dat ass am Däitschen Wache halten. An do géinge mer da soe monter la garde. Donc mille anges montent la garde. Donc s'occupent Font attention à ce que rien n'arrive au petit Jésus. Si sangen him, ils chantent des chansons pour le petit bébé. A Reen a Wand, il pleut, il y a, il y a du vent, mais eux et les anges, ils chantent. Voilà, an dat war et dann och schonn fir haut. Klengen Ausfluch an de Lëtzebuerger Wikipedia. Ah jo, hei ass d'Schreifweis natierlech, déi offiziell Schreifweis, déi ass natierlech net respektéiert ginn, mee dat ass ganz normal hei zu Lëtzebuerg. A Chrëschtdag fannt der och ganz vill Leit, déi schreiwe Chrëschtdag da mat engem K, de Chrëschtmaart och. Ah, dat ass eben esou hei zu Lëtzebuerg. An da ginn ech hannescht an den Haaptmenü, voilà. An ech weisen Iech nach meng Kontaktadressen. Also wann der wëllt äert Lëtzebuergesch trainéieren, da fannt der déi Saachen op exercice.lu, Theorie dozou grammaire.lu. Ech sinn op Facebook an op Youtube. Bon, haut hu mer mat engem Artikel aus dem lëtzebuergesche Wikipedia geschafft. Dee kann ech iech och nëmme recommandéieren. An ech soen och hei op dësem Wee all de Wikipedianer villmools Merci fir hir Aarbecht. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.